Pangagriingan isaganak ti pamigat tapno rugiyakon ti obrak ano sakta isugasat pudno anarigan klase daytoy apanggada ibagat tao analaan ngem daytoy ti pagapitak caregiver ti pagsapula ngem naragsak daytoy riknak annanusak ti agpunas rugitling et ay basiten caregiver intay dayawen adua klase ti puling no daddumasum ken asin binaybayan pamilyada arig dantay ululila di man tinagbanaganda nagduduma ti sakit da awan pigsaken gaway da napukaw dan panunod da rugitling et ay wana caregiver di bareng-bareng di rumbeng na uyawen di taytagi basiten caregiver intay dayawen caregiver di bareng-bareng basiten caregiver intay dayawen caregiver di bareng-bareng di rumbeng na uyawen di taytagi basiten caregiver intay dayawen caregiver di bareng-bareng di rumbeng na uyawen di taytagi basiten caregiver intay dayawen di taytagi basiten caregiver